older brothers. What about pictures? Hadi, okay, just I'll just bit bit. Artside ve Kida Studios представляет. Video Studio. Yıldızlar. Главных ролях. Кош Карл Пакшайте Брин. Роллерде. Кайрат Нуртас. Тимоза Кубаева. Алишер Узаховлар. Бұл кинода ойнамаған. Енді сілерді осы кинода ойнағанлармен таныстырамын. Дастан Бектұрсынов. Білесің бе жаным, мен осы уақытқа дейін тек сенімен сөйлесіп келдім. Бұндан бұяғына да тек сенімен сөйлесемін. Яға? Ауа, мен алдыға адамлар жаман көремін. Соның ішінде тек бір қызмен сөйлесемін. Рас па? Рас. Айтып отырмын ғой, мен ұлыма басқа балалар ұқсамаймын. Тек бір қызмен сөйлесемін. Олым болса сен. Яға, маған да сізге ұқсағалар ұнайды. Тек сізбен сөйлесемін мен де. Яға, ауа? Рас па? Бахтияр Шәрібаев. Да. Не проблема? Болды шешеміз, шешеміз. Шешеміз болды шешеміз. Шеш жүрген зат қолға. Қайтып байланған дейсің? Гүлмек байланған ба? Ана үстіндегін тарт. Шешілді ма? Айттым ғой шешеміз деп ол. Түйіншік пеншік болса айта бер бәрін шешеміз. Қуат Әметов, Байрам Пердібаев, Мақсет Қожасып, Перизат Қабулова, Ербол Оразбаев, Ролан Өмірбаев, Еркін Дошниязып, Шахноза Йолдашева, Азамат Құдайбергенов, Әзіз Арзиев, Анвар Нағметуллаев, Зияда Дәулет Мұратова, Мұрат Базарбаев, Ринат Рамбергенов, Салават Түлубеков, Наргиза Махмудова, Әзіз Назаров, Зам Төре Мұратов, Расул Зиуаддинов, Аббаз Уснаддинов, Назам Баймұратов. Ой, лекен өте нөкістің барлық адамлар қатынасқан ба деймін. Аяқшы дауап етеміз. Махмуд Исмаилов, Асқар Ережепов, Шухрат Зарымбетов, Фархат Қалилаев, Азиз Дошшадов, Элхам Қожабаев, Хәм Мақсет Өтеповлар, Дастан Бектұрсыновтың «Оң болсын» атлы қысқа метражлы комедиясында. Білесің бе Шахнос? Хе. Түрі сұлу қызлардың даусы оңшы емес болады екен. Ал түрі оңшы емес қызлардың даусы сұлу болады екен. Сенің даусың сұлу да. Не? Хазіл, хазіл. Не құрсың кешігіп? Білмейсі ба? Сұлу қызлар кешігіп келеді ғой. Яқ, сұлу қызлар кешігіп келетін білемен, бірақ сен не құрсың кешігіп? Жоқ, қош ба? Хазіл, мен ертең сені алып қашамай. Алып қашуды қойын, алдым бір ауыз үйімнің алдынан өту. Үйің алдынан өтсем болды ма? Үхі. Бол. Жүздеріңнің қа...
seni bir berme kuzum kızadı. Bunça boyana bir mi kuzum kızadı. Kup atır sevi bir mi külüm buzadı. Bunça boyana bir mi kuzum kızadı. Kup atır sevi bir mi külüm buzadı. Külüm de buzadı. Şahnoz. Bilesin mi sağan деген muhabbatım dinozavrdayım. Yağay, sol derecede ülken bi? Yağay, bayağı da barit, hiç yok da. Azıl. Al bak, al. Şaşoğu hemmege ait. Boldu, boldu. Eşim kalp koymasın. Boldu, boldu. Ya Dastan, onday bolsa sen bağan bir 100 000 som berip tursa? He nege? Bir estelik ke ma bir? Ya katırsın o. Keşe bir joram, bir ulma bastım itten. He nege? Mağan kurdan kur 1 milyon pul berdi. Ha, so 1 milyondan mağan bir 100 000 som berip tur? Мен жорамның бастым итте отпан. Эй. Анаң не бон? О, қатты жеп қалған ғой. Шыны ұрып кеткен ғой мынаны. Э, інім. Ау. Жүрің үйге апарып сай. Да. Үйге апарып сай. Я, шарт емес. Аз өзім со үйден кетірім ана. Э, ол ешкі. Сіздердің ана кинода Сасынгей Малаев бар ғой, Мұрат деген. О, со анерде дал-дау тәжірибе отырам. Түсінбесің? А, баста айтуды ұмытып кетіпті. Кешіресіздер. Оператор Ислам Бархабаев. Оператор жәрдемшісі Ербол Оразбаев, звукорежиссер сес режиссері Доспан Жүгінесов, монтаж ұстасы Ислам Мархабаев, Ағзам Зинеддинов. Е, Дастан? Ау? Үйлемесін болмай жақ жора. Ау, үйленшіш. Сүрешірің қызың бар ма? Бар. Қане? Фотосын көрш, қалай, нормальны ма? Қане? О. Қалай, жігіттің вкусы нормальны ма? Нормальны. Bırak na kızlık pukustukunca çok mu dedim ya? Oysa sonra mezini söylüyorsun sonra otma mı? Hazırlık o. Yeten alpkaşamız boldu. Ya on alpkaşa bulmayı çöre. E nige? Keşke kız ben söylüyorsun otsam. He. Mağa et at. Üyünün altından brausuz ötün giydi. Sonda üyünün altından ötsük boldu mu? Boldu. Boldu ötü misin? Hı-hı. Norma üyü? Hava hava. Üyünün altından ötkan papası o. He. E Timur. Sen de bir mertte ötük. Yeten anamdan gap boğulmasın. Ay ballar. Bu ne bılay öt jürs? Ağa, yetin kızınızda ap kaşıp ketsek, anamnau gap kılıp jürmen. Üyinizdin alından biraz öttük al. Oy, ne deydim nou? O, baka kalay. Ho, mäke kalay. Körünbeysen go. Ay, şu körünüwmem kerek et, belmem ol jür. Semirip ketipsen go. Üyde köp akot jürüp jürsen be deymen. Ya, üydegilerdim az jitta. Ey көргем жақсы болды аға. Көрген командада шақында чемпион болды ғой. Соған бүгін шашу беріп атпыз. Болады, оң болсын. Саған айтқаным аға. Айтпақшы, қадыңғы жақында туылған күнің болды ғой. Сол қалай өтті? Ай, зор өтті туылған күн. Аға, енді сіз мына звездаларсыз ғой енді, да? Біздегі қызықта халыққа қызықта. Сізге сол достарыңыз не сауға етті? Ана Дастанның ақсыпарғы бар ғой. Ауа, ауа. Соң күнде ақ футбол қатар кетті. Қатырдың бірақ. Аға, sizde bir klip түсіріп жатыр дей ма? Ава, ава. Сол клипіңізде англичан қыздар ойнап жатыр ма? Англичан емес, англичанка деп айтса, мәселен, француз қыздарын французка деп айтылады. Итальян қыздарын итальянка деп айтады. Сонда болгариян қыздар болгарка бола ма? Бәрі өздеріңізге жетпейді ау, иә? Ва, ва. Әне, үйінің алдынан біраз өттік. Енді қызды алып қашсақ болады. Ава. Ау. Алло. Алло, Тимур. Ау. Басың ісілі ма сені? Е? Үйімнің алдынан өт дегенде, ата-анамнан бір ауыз рұқсат сұрар едім ғой. Солармен бір ауыз сөйлес едім. Жақсы, жақсы. Е, не қылды? Қате түсінбіш жора. Е? Ау, үйдің алдынан өт дегенге, папасымен, мамасымен тілесуіміз керек екен. Көрісіп, солардың алдынан өтуіміз керек екен. Болды, еш нәрсе жоқ. Мамасымен, папасынан рұқсат сұраймыз. Болды. Рахмет, жора. Мен үшін бір қатты сауап іс қылып атсаң да. Рахмет, рахмет. Енді мен өзім сауап істеген жақсы көремін. Кеше мен жақында бір сауап істедім. Қандай? Көшенің басында бір саудагер кісі отырады ғой еді. Тап сол кісіге сауап іс істейін деген ой пайда болды. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Тұрақ неше сом? 500 сом. 500 сом? Мә, 500 сом. Тораңдамайсың ба? Я, рахмет, келіңіз. Ай, жақсы өзің біл. Тап осы жағдай күнде дауам етеді ғой еді. 500 сом беріп тұрақ алмай кетеді ғой едім. Ал бір айдан кейін манандай қызық уақия жүз берді.
E ata, o künde 500 sum berip ketsen, ne üçin tora kamaysın dep sorajaksız ba? Yak balam, tora 700 sum bolup, son ayta koyayın dedim go. E? Kalay amansan ba? Yok. Ya men sağan amansan ba dep atman. Yok yok aman emes ben. Men tek prost amansan ba dep atman. Yok aman emes ben. Al men tek amansan ba dep atman. Au yok dep atman aman emes ben dep atman. Men tek prost senden amansan ba dep atman. Yok aman emes ben. Au. Alo. O bayram kalay. Jaksı kalay özün. Aytuşu edim o. Boladı ne zatka? Жақында Туран командасы чемпион болып еді ғой. Ауа, ауа. Соған шашу беріп жатқан екен. Болады. Қайсы ресторанда беріп жатырсыз? Ол ресторанда емес. Жастар орайының сахнасында болады екен. Ондай ем болам екен. Ауа, ауа. Шашуға келген адамлар. Туран командасының жақында қатынасып қайтқан финал басқышын біргелікті тамаша етіп қайтады екен. Болады, болады. Өзің не қылып отырсың? Ау, ресторанға келем, ауқатланып кетейін деп. Болады. Шашуға айтқаным ал. Жақсы, жақсы. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Не бұйырасыз? Қандай ауқатларыңыз бар? Біздерде әр түрлі ауқат бар. Неменім? Ау. Маған бір өзгешелі ешкім жемеген ауқатынан болса берсе? Бар ғой. Қандай? Оншама не деген? Болды, бір порсы бер. Яқшы. Неменім? Ау. Ол порсы қанша ол ауқатыңның? 500 мың. Оншама не? Точно аман емессің ғой, а? Яқ, яқ. Жора, мен саған амансам ба? Денсаулықларың жақсы ма деп сұрап жатырмын. Ауа, ауа, жақсы денсаулығым. Аманмын, аманмын. Күніме айтпайсың ба соны? 2 сағат уақытымыз кетті қой біздердің. Басың істей ма сенің? Мен хабар айтуым керек еле. Һәм мен мен жұмсай береді. Мен не ойнап жүрмін ба? Асып қалсам не қыласың? Реклама. Терметрс. Аға, мынау ғой терметрған. Ау, аға, мынау терметр. Ау, аға, мыналар терметр. Рас аға, мыналар терметр. Тез күнде Қарақалпақстан телеканалында премьера терметр 4. Ата, ілтимас. Мен түсінуге қарекет етің де, себеп сізге сат болмайды ғой. Ау, қызыңызға мен құрдан-құр қол көтермедім мен. Әй. Күйеу бала, еркек адам деген қыз балаға еш қашан қол көтерме керек, дұрыс па? Дұрыс! Әй, әттекі мен қайненеңе еш қашан қол көтермеген мен, дұрыс па? Дұрыс! Сонда қайненеме еш қашан қол көтеріп көрмегенсіз бе сонда? Енді уақыт-уақыт келгенде көтеріп тұрғанбыз. Енді соңына қызыңыздың да уақыт келді да? Әй, әзірсін және бір екі лешін сөз сөйлесің, сенің уақытың келеді. Дұрыс па? Дұрыс. Яқшы ата, ендігі жағында қызыңызға ұлыма қол көтермеймін. Мынаны айтып тұрған дұрыс па? Қате. Ата, үйімізге саушылар келді. Ау, ата, Замира балдызыма саушылар келген бе? Енді сұрамаған келмеген шығар. Дұрыс па? Шақан сөйлесіп көрейік. Яқшы, яқшы. Алло. Әзіз саудагер жібертті. Ассалаумалейкум. Әзір тоқтап тұр. Алло. Не қылды, берді ме саған? Ауа. Әзіз саудагер жібертсең, әмме таниды. Бар. Алғаннан кейін хабарын бер, жақсы ма? Әзіз саудагер десең, әмме таниды. Қалайсың аға Харман? Қош қызмет. Үйіңізге құлшылыққа кепедік. Аха. Ана сіздің кішкентай қызыңыз пен біздің Тимур деген жора сөйлестірген екен көп уақыттан бер. Енді оны анасымен сөйлесіп көр керек қой. Енді қызыңызмен сөйлесіп жүріп, анасымен сөйлесіп кетсе қолайсыз емес пе? Иә. Анасымен ойласып көрейік деп отырмын да. Мына алдында біліп қойған жақсы ғой. Енді қызыңызға қанша қалыңмал айтасыз? Мен бір сөйлейтін адаммын, дұрыс па? Дұрыс. 5 миллион әкеле қой. 4 жан болмай ма? Иә, аға, өзі үстінде 1-2 сом пұл көрейік деп отырмыз ғой. Я енді мына саудан адам болғаннан кейін саудаға кетіп береміз да. Енді мен сіз жастарға ешбір түсінбеймін да. Әмме затты бір өздеріңіз шешкіңіз келеді да. Саушылыққа деген атанасын жібермейген адам. Ап қашып кету деген затты қою керек та. Енді мәйлі, сен жораңда мен қызымның күйеуі болса, мен қарсы емеспін. Дұрыс, дұрыс.
Енді сіздің айтып тұрғаныңыз бәрі дұрыс аға. Енді біздер ата-анамыздың айтқан уақытында тыңдамағанбыз да. Ата-анаң уақытында не қылды беді? Сол тыңдамағанбыз деп отырмын да. Тыңдағанда айтамын ғой не қыл деген. Болды аға. Онда ата-анас келеді. Яхшы. Яхшы. Болады. Тапна машина бүгін бұзылған күнін қараса, үйде құр жатқан күн бұзылмай ма бір? Ассалаумалейкум аға. Қалай жағдайлар? Тап жағдайымды айтсам, жәрдем беретін деп сұрадың ғой. Жәрдем берейін аға. Отырың, отыр. Солай ма? Отыр, отыр. Қане, қане. Отла, отла. Газды бас, газды бас. Газды? Ауа, ауа. Болды, түсе беріңіз. Тап соны өзім білмей тұрған шығармын. Қаяққа баратыр едіңіз? Разбалға баратыр бем ғой. Неге? Жолда кетіп баратсам, мына рөл оңға қарап алып кете береді. Онда сіз былай қылың. Ал мына бордюрға тақап айдап жүре берсеңші, маған не өкпелейсің? Сонда бұзылмайтын машина ал. Не болсың? Қасындағылар қақты. Қасындағылар жоқ. Мен өзім жеке істеймін. Қасындағылар керек емес. Жеке істеймін? Балам, жеке аттың шаңы шықпайды деген. Жеке жүрсең шаңы шықпайды. Жеке жүрсең шаңы шықпайды? Шаңы шықпайды. Қарақалпақстан телеканалында үсті-үстіне премьера. Жеке шаң. Ассалаумалейкум. Қалай? Қалай самансыз ба? Дәсана. Ау. Туранғамас шашу беріп жатыр деме? Ауа, ауа, шашу беріп жатырмыз. Оң болсын. Рахмет. Соған бір маған түсетін бір костюмің бар ма? Костюм бар ғой. Қандай? Қара костюм бар. Әкелейін бе? Әке. Неше сом бұл? 300 мың ғой. 300 мың, а? Және қандай костюмің бар? Және көп костюм бар осындай. Ол неше сом? Олам 300 мың. Мынаның орнына соны берсе? Болды, болды, әке. Екеуін алмастырайық. Яхшы. Мен мынаны киіп тұрған. Қане, қане? О, болды ғой. Болды ғой. Жарасты. Рахмет саған. Болды, яхшы, яхшы. Тоқтап тұр. Костюмнің ақшасын бермейсіз бе? Не ақша? Көк костюмнің ақшасы. Оны қара костюмге алмастырдық қой. Онда қара костюмнің ақшасын беріңіз. Оны не деп беремін, алмадым ғой, сенде тұрды ғой ол. Тоқтаңыз, оны көк костюмнің ақшасын берсеңіз маған. Енді көк костюмнің орнына қара костюм беріп нан алдым ба? Болды ғой енді. Онда қара костюмнің ақшасын берсеңіз. Оны алмадың ғой, сенде тұрды ғой. Иә, тоқтап тұр. Паста келдіңіз ба? Ауа. Қара костюмді алдыңыз ба? Алмастырып, оны көк костюмді алдыңыз, иә? Ауа. Енді сен көк костюмнің ақшасын беріңізші. Енді өзің айтып тұрсың ғой, қара костюммен алмастырдық па деп. Ауа. Яхшы, кете бер. Яхшы. Мына костюмді алды, орнынан алып берді. Мынау оң орны, мынау. Яхшы, қош. Низам. Маған адамдар айтады, сен адамдардың атын ұмытып қала бересің. Не рас па не сол? Қайдем оны Низамның өзінен сұрап көршіш. Низам. Ау. Рас па не сол? Ауа, Жора. Сен емленуің керек. Қойш. Ау, Жора. Мен сенің достың болғаннан кейін жаным ашып айтып жатырмын. Егер дұшпаның болғанда қойш яқшы деп кетіп қалатын едім. Дұрыс па, Бақтияр? Қойш яқшы. Сонда не, мен расынан емленуім керек пе, Гүлназ? Не Гүлназ, қоя қойш. Тимур менің атым ол. Жігіттер, оны қояйық. Дастан бізді не үшін шақырды бұл жерге? Расымен де неге шақырды ол? Бір зат айтайын ба? Айт. Дастан бар ғой, Туран командасында керек емес ал. Дұрыс па? Дұрыс айтасаң. Не керегі бар деймін да? Өзіміз бір арқай ойнайық та. Кеше ерте декабрьдегі ойында не болды білесіз бе? Былай жүрді, былай жүрді, дым келіскен жоқ қалды. Дұрыс. Сен ана декабрьдегіні айтасың ғой. Ана январьдағы ойын десе, январьдағы ойын. Әмме рөлді өзіне алып, дым біреуде келіскен жоқ қалды. Марттағы ойын. Дастанның бізге керек емес екенін түсініп жеттім ал. Мен шығып ем сахнаға. Зал деген шуылдап кетті ғой. Қашан келдің? Сол декабрьден бері сөйтіп тұрмын. Кел, отыр аға, отыр, отыр. Жаңа сен мақтап тұрбек. Ау, естім, естім. Ал Хазірет Абырай. Абырайдан айырмағай. Аумин. Абырайың болса, айырмағай. Аумин. Тимур, ау, сенің сөйлесіп жүрген қызыңның үйіне бардым. Ата-анасы разы. Просто сенің атаның барып, олардың бір алдынан өтіп айттырып алу керек. Болды? Болды. Дастан,
Bizler ne için şakırdın özü? Ey jigitler, sizlerdi bul jerge şakırdan maksat jakında turanın şaşuun beri jakpız. Ava ava. Sonu jakşılap ötkörüü kerek. Ava ava. Hemmege aytuu kerek, eşim kalıp koymasın, jakşı ma? Al jene bir jañalık. Kanday? Konaqlarımız jergilerde körüp talaawında jene bir şart koşulgan. Biatlon degen. Yoğ. Oğanda eken. Mesilen bir gapmen küldürü kerek ta? He. O mınanday dep basanat, bir künü dep basanat. Bir künü? Mesilen mende bir hazil bar da, bir künü mınanday da bir ağzında ulma tisi joq bir it üyünege adama kesekpen koşuptu deyt. Mende de biri bar, bir künü bir qarı 300ge çıkkan go, jañağı bärin körgen deyt. Aklık, şovluk, uluk, mınau kim, kim bul, ne bop ketti, men kim, sen kimsen, ne üstü, bari bar. Bunday mende de bar. Aytsa, aytsa. Bir künü bir şopan koylarının jünün kırkıp atkan kezinde kaptalına bir koy gelip, "Bratan, bizikinin ek kaptalını alıp üstün kaldırsa" deyip aytat. Mende biri bar. Ayt, ayt. Bilesin ki, mına 8 martta jigit jok kızlar ne kılat? Ne kılat? 7 martta aulına kayıp 2 gün demalıp kaytadı eken. Jigitler, mende bir takmak bar. Айтып берейін ба? The capital of Great Britain. Great Britain, capital of the. The Britain, capital of Britain. Britain, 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 Shriton. Я, жігітлер, менде де біреуі бар. Айт, айт. На бір күні, бір сиыр өкпелеп отыр дейді. 80% адамдар мен үстім ішеді. Bırak hiç kaçtı mama demeydi de bak. Ne bereyim? Patiye ber. Ya ne jiyiz de batırman da? Tayak jiyiz, tepki jiyiz. Mına halkımızda gap bar go. Mına ofisankiler bizlerden kalan ahuatlar jiyitken. Sol rast ma? Ya ya ya. Bizlerden kalanlar sizler jiyiz go. Yaş, na, neyin var? İkide jayın var, maşının var. Ya, na kafede ne var deyim ben de? Kafede, ne, stol var, televizor var, stoçik, divan, hamizat var. Ya, ofisan, markete var, özlemiz bir zakaz veremiz. Ya, ofisan, au. Bizge karaytın senin başka normalni ofisan çok pa? Normalni ofisanlar, normalni adamlarga karap atır da. Oğul, jilli mi mınau? Ya oğul, onda yoksamaydı mı? Aittim o mınau jilli? Ya jigitler, men Gulya degen kız ben jüremen de. Ya men so Gulya'n kalay baktılı etsin begin ay? Ya üylen tasasam begin. Yak yak, üylenme. He nege? Sonda Gulya baktılı bulat da. Alo. Alo. Hao? Timur degen sen be? Hava men. Sen bayız bu men söyleştirgün. Hava? Yükümüz körüp sülüsü balımız kerek. Kay jerde? Borluğan jerge gel. Boldu, azmazdan baraman. Ya Dastan. Au. Baha. Hmm. Bir jerge barıp kaytu kerek boldu. Boldu. Pıtırlamaya kaldı o. Az ben pıtırlatıp kaytamam mınan. Sizler mi bizleri çakırgan? Ha? Men bir aytkan gafımdı 2 marta kaytılamayman. Düşünmedim. Men bir aytkan gafımdı 2 marta kaytılamayman. Ha? Men bir aytkan gafımdı 2 marta kaytılamayman. Az 3 rat kaytıladın o mına gafım? 3 rat. Ya şu rat kaytılamayman? 2 marta kaytılamayman da? Ne parkı var oğum? Oy sen o gafın koy. Nağa çıksan ba? Nağam ba? Ava. Çıkmayma oğun? Nege çıkmaysan? Üyünde PlayStation'ı var oğun koysa? Ooo PlayStation. Nağa çıksan ba? Oğan yerden çıkaman. Nege bugün çıkmaysan? Ayama krasop kuyup bileyim. Krasopka? Kettik zikli kaytamız. Evet.
Так, hamizni tayin qo'ya. Esa tap qo'ymagan bo'lsa, shashut boslayiq. Ova, ova. Qonoqlarning bari keldi. Biroq bir ekib bola kelmaydi u. Sondaymi? Bizning odamlarning sonday bor-da. Qanday? 5 ta desang, 6 ta keladi. Negiz durs qiladi soni. Enega? Kishi bir joramning to'yi bo'ldi. He. O 5 ta boslar tengi ro'vni 5 ta bormi? Ne bo'ldi? O mnanday bo'ldi. Odamlarning sonday bor-da. 5 ta deb chaqiradi. 5 ta kelsin hech kim yo'q. Bo'lmaydi u endi. Qo'y ko'rikda bundaydi. Ey yaxshi, qura o'tirgandan bir aylanib keling. Qo'yib qo'ygan ekan. Ya Murat, bugun shashuda ko'p ish berma. Tag'i ko'p ishib sasuqi marlafi bo'lib qolarsan. Dasan aga, au, men kunda ish bermayman. Men tek budan boshlanatin kunlar ish men. Qanday sunda? Birinchi kun? He. 5-chi kun? He. Bugun. Ey, ne ishing kechib? Ey, tunimi uxlamay chiqdim. Ey, ne bo'ldi? Baqa bar go? He. Kesha 50 000 so'm olib ket. He. Beraman deb uyqotib ketdi. Au. Tunimen uyqolmay chiqdim deysin. Birisi uyqotib ketdi deysin. Yo'q, so baqan kesirdan tunimen uyqolmay chiqdim. He nega? Ha, 50 000 so'm beraman deb uyqotib ketdi. Ay, yaxshi qush. Hamma keldimi? Avo, avo. Au, anaq mo'k yotgan. Oh, qalay yigitlar. O'ng bola bersin. Assalomu alaykum. O'ng bola. Assalomu alaykum yigitlar, amassalom. Shukr, shukr. Turan şaşu bir batıptı deyip estim be. Ava o. Omin o. Rahmet rahmet. Turan kayda. Ha? Bize bu Turan. Ha bizler o. Yak. Sümbediniz. Bülüp tüppan. Bül Temur. Aha. Bül Dastan. Aha. Bül Aziz. No yak şart emez. Mağan Turan gerek. Hı? Hı? Nesine tüsünbediniz? Seşe mağın zvonu gitti. He. Hmm. Sonday sonday ağa, Turan şaşu beri batırttı. Özünüz baskasında bol, kutuklap kitiz. Dip, soğan keldik de. Özün körüp keteyin dep. Hmm. Hı? He. Ay, yaxşı, mayli. Ol Turan qonaqlarmen jürgen şıqar, basa basta, tüsünüge bolat. Bıraq Navada Turan kelse, men kegemdi ayt koyas, yaxşıma? Yerden körgen jerde uyat da. Kemedin suqa ağa degen öpbegine bolup jürmesin deymen de. Yaxşı, yaxşı. Tak, Navada maşqala bolatğın bolsa, bizim nömirdi bilesiz qo? Awa, awa. Ani sonu öjürüp tastan. Yaxşı, yaxşı. Ya, hazil. Bizim telefonu bilesiz qo? Awa, awa. Ani sol telefonu satıp, üstüne 200 min qosıp taza telefon aldım. Yaxşı, yaxşı. Aman bol. Yaxşı, aman bol. Yaxşı, aman bol. Aha. Yaxşı. Jürüngə şaşut baslayıq. Jür kettik. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mine bugun Turan komandasi shashut to'yina xush kelibsizlar. Bugungi shashut to'yimizga ko'pchilik do'stlarimiz kelgan, so'ng qatori Jayxon komandasi. Hamda Pegashow komandasi. Yanada Tatu komandasi. Енді бәршеміз біргелікте жақында ғана Ташкент қаласында болып өткен қонақтарым зеректер көріктауының финал басшын біргелікте тамаша қыламыз. Мархамат, тамаша етін. Гүлдірас қарсақтар иләрінен қарша оласыздар. Нүкіз дәвләт педагог министрі Турған жамасы. Başka camalar ortada durup yapıyordu. Ayında başka camalar ortada durup yapıyordu. Biz bu yaka çıktık da. Bunların adam mı? Tabii ki değil mi bunların? Biraz nazik dostlar. Bugün biz finalde cüda yapışı kaynak dedik. Bugün biz 10 ile hata kılmayız. Lekin bu aparatura yakın bir hakanda hata kılışı mümkün. Şunu düşünün benim. Özgün bizler tam bana kalmışta okuyacağım. Ha, hadi okuyacağım. Endi hurmatli hakamlar, sizlarning chiqishingizga biz o'zimizdan xato topib kelganmiz. Ha. Ha. Avval bir shartni ko'raylik. Ha. Bizlarga yaxshi mavqe bo'lsa o'tiraversin. Ha. Agar pasport bo'lmasa chiqa olmaysiz. Ha.
Doktor, bu nedir o? Nima ekanini bu toshkentliklarga tushuntirish kerak-da endi. Metro, bana bakın arasında. Yeni taykaşırsa, yeni taykaşırsa bir de işit var. Bir de sıkıntı, madem koydu, bir de sıkıntı, jizek koydu. Madem kırsan metro olasın, jizek kırsan jizek olasın. Kendimizden bu sırada da öyle düşünüyorum. Kendimizden tüm bu sırada başarılı olmak ya kimin kendisi ha? Ama bana bu ne kadar acı zamanlar gibi bu sırada da öyle düşünüyorum. Kendimizden tüm bu sırada başarılı olmak ya. Ha, ayrıca bu ne? Bizda birinchi ko'rishni prorektorimiz olib tashlagandan keyin darhol ikkinchi ko'rishga o'tamiz. Bilasizmi, azizlar, bu dunyoda har bir insonning o'ziga yarasha orzu niyatlari bo'ladi. Shunga yarasha harakat yoki suratlarning ham orzusi bo'ladi. Biz hozir shuni insonlarning hayotiga talqin qilgan holda sizlarga hazil tariqasida yetkazib berishga harakat qilamiz. Tomosha qilamiz harakat yoki suratning bir kuni. Kimse sıfır mı ediyen değil? Bak!
taş kimdesi var ya? Onu sıfırı bölmeydi mi şeyimiz iş? Hazır, zamanı bir telefonu kadar da yaşayalımız da. Ha, şunu zamanı bir telefonu kadar da sıkırsak olalım mı? Olalım. Onu da bugün de başladı. Zamanı bir telefonu geldi, sen bulasın. İsa, dostum, bunu ne yapayım, bu bana? Yapma. Bana bu tayla, sen gel. Ha, yapma. Kim yüzü dolasın? Ha, bana korkuysa. Çiğdemde erkek kovdum. Hanım aga? Adam kovdum ben, satın oldu. Kımına gittim yapma. Bana kısım bir şey olay. Marat bir de suvarekte onun karakter karşı diyor ya. Thank you.
чемпион. Нукус давлат педагог институты. Улан жарасы. Улан. Бірінші дәрекеде бақыны орды. Мақсус. Көшіма кубыгымыз. Ва ажайып компьютер білен тақтырланышады. Бұл кубок тек Туран команда үшін емес, бүткіл пейден шаслар үшін үлкен қуаныш болды. Біз бұның мені шекленіп қалмаймыз. Ере де жоғары нәтижелерді алуға әрекет етеміз. Себебі біздің шиарымыз, юрт башымыз айткерлері дек, ертеңгі күн біздікі. Ай!